Saya berlindung kepada Allah supaya tidak menjadi orang yang mencintai tapi tidak dicintai. Kalau kamu ingin mencintai Allah, ikuti aku, yakni Rasulullah, maka kamu akan dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kata-kata yang disampaikan oleh, yang dinukil oleh Al-Imam Al-Mufassir Al-Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahimahullah, seorang ahli tafsir di abad ini daripada Mesir, yang meninggal dunia masa itu saya masih belajar lagi di Al-Azhar University, lebih kurang tahun 97-98 lebih kurang. Dalam tafsirnya beliau mengatakan, menukil satu kata-kata, katanya, inni a'udzu birrahmani an akuna habiban ghaira mahbub. Saya berlindung kepada Allah supaya tidak menjadi orang yang mencintai tapi tidak dicintai. Ianya adalah sebagai satu kerisauan bila cinta itu daripada sebelah pihak sahaja. Bila cinta itu hanya daripada orang yang mendakwa sahaja. Kalau itu antara manusia sahaja, orang mencintai orang lain kalau tidak dibalas, kita akan tergores. Tetapi kalau kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, kalau kita mencintai lalu tidak dibalas dengan cinta, ada sesuatu yang tidak kena pada diri kita sehingga terhalang untuk mendapatkan cinta daripada Allah dan juga daripada Rasul-Nya, setelah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya terlebih dahulu mendahului kita di dalam kecintaannya, berbandingkan kita kalau mendakwa cinta kepada Allah dan juga kepada Rasul-Nya. Lihat dalam ayat ini, kalau kita tengok, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum. Allah akan mendatangkan satu kaum yang Allah suka dulu pada kaum itu. Permulaan cinta itu dimulai daripada Allah. Artinya Allah dan Rasul-Nya sudah mendahului kita sebagai hamba kepada Allah dan umat kepada Rasulullah untuk terbuka peluang mendapat cinta daripada Allah dan Rasul-Nya, karena Allah dan Rasul-Nya pun yang mendahului. Hanya sejauh mana kita merespon cinta Allah dan Rasul-Nya untuk kita menjadi pencinta yang dicinta. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah cinta mereka dan mereka cinta pada Allah. Cinta mereka kepada Allah itu didahului oleh cintanya Allah dulu pada mereka. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kalau kamu mendakwa, mengaku, ini sudah tips untuk kita mendapatkan cintanya Allah. Kalau kamu mengaku, kalau kamu ingin mencintai Allah, ikuti aku, yakni Rasulullah, maka kamu akan dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah, ayat ini menunjukkan keagungan baginda Rasulullah yang menjadi barometer, menjadi neraca, menjadi timbangan untuk kita mendapatkan anugerah terbesar diberikan oleh Allah kepada seseorang adalah cintanya Allah. Barometernya, ukurannya, timbangannya, neracanya itu adalah Rasulullah SAW. Kalau seseorang ingin mendapatkan cinta daripada Allah tanpa Rasulullah, mustahil untuk meraihnya. Qul in kana aba'ukum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau ayah-ayah kamu, wa abna'ukum, atau anak-anak kamu, wa azwajukum,
pasangan-pasangan kamu, wa akhawatukum, saudara-saudara kamu, wa ashiratukum, keluarga-keluarga kamu. Kemudian wa amwalun iktaraftumuha, harta yang kamu cari, yang kamu dapat. Wa tijaratan takhshawna kasadaha, wa tijaratun takhshawna kasadaha, perniagaan yang kamu risau untuk kamu rugi. Wa masakinu tardawnaha, rumah yang kamu diami dan kamu seronok berada dalam rumah itu, rumahnya besar, cantik, indah. Bila 8 perkara ini lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, habba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Kalau 8 perkara ini lebih kamu dahului dengan kamu cinta kepada salah satu atau keseluruhan daripada 8 ini, lebih daripada Allah dan Rasulnya, tunggu hukuman yang akan kamu terima daripada Allah Subhanahu wa taala. Yani kalau kalimat tarabbasu di sini ancaman daripada Allah ini cukup dahsyat, karena yang mengancam adalah Allah Subhanahu wa taala. Mana ada yang lebih dahsyat ancaman yang lebih daripada ancamannya Allah Subhanahu wa taala, bila ancaman dahsyat itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang diuji cintanya kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Oleh sebab yang demikian, sejarah membuktikan di dalam misi dakwah baginda Rasulullah sepanjang beliau menjadi Nabi 23 tahun, beliau hanya menaburkan kasih sayang dan cinta hatta kepada musuhnya. Apatah lagi kepada orang yang beriman kepada beliau. Digambarkan oleh beliau sendiri, katanya dalam beberapa hadis yang menceritakan betapa beliau ini mengambil berat tentang umatnya dan concern, bahkan mengungkapkan perasaan kasih sayangnya, emosionalnya terhadap umatnya. Baginda bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya berbandingkan ayahnya, anaknya, dan juga seluruh manusia. Di dalam riwayat yang disampaikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab ada tambahan, wa min nafsihi alladhi baina jambayh, dan aku lebih dicintai oleh seseorang yang sempurna imannya lebih daripada dirinya sendiri, lebih daripada nyawanya sendiri. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai berbandingkan ayahku, anakku, dan seluruh manusia, kecuali diriku sendiri. Nabi bersabda, belum cukup wahai Umar. Saat Sayyidina Umar mengungkapkan dengan jujur bahwasanya Nabi lebih dicintai olehnya, lebih daripada segala-galanya, secara fitrah, secara sifat semula jadi, secara reality, beliau mengungkapkan kalau dirinya masih lebih berharga sebab ini nyawanya. Orang boleh mengorbankan harta dan lain-lain sebagainya untuk menyelamatkan nyawa sendiri. Di dalam Al-Quranul Karim, orang-orang kafir nanti di hari kiamat digambarkan oleh Allah, kalau orang kafir ini punya kekayaan seluas bumi, wa mithlahu ma'ahu, 2 kali ganda, laftadau bihi, semua harta itu akan dijadikan sebagai bayaran untuk menyelamatkan diri daripada azab. Dan itu perkara yang tidak mungkin. Artinya segala-galanya akan dikorbankan untuk menyelamatkan nyawa sendiri. Tetapi kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sesuatu yang amat berharga bagi kita, yaitu nyawa, adalah tidak lebih berharga berbandingkan pembelaan kepada baginda Rasulullah dan kecintaan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Oleh sebab itu, Sayyidina Umar merenung sesaat kata-kata Nabi yang dikaitkan kesempurnaan iman itu dengan kecintaan kepada Nabi. Kata Nabi mengatakan, belum cukup wahai Umar, selagi aku tidak lebih kamu cintai daripada dirimu sendiri. Setelah merenung hakikat iman itu, yang terletak mencintai kepada Nabi lebih daripada dirinya sendiri, keinginan meraih kesempurnaan iman pada hati Sayyidina Umar yang mengubah kedudukan Sayyidina Umar, yang mengatakan kepada baginda Rasulullah, sekarang ini wahai Rasulullah, engkau lebih aku cintai berbandingkan kepada diriku sendiri. Nabi menjawab, al-ana ya Umar, sekarang barulah sempurna, barulah cukup. Apa yang cukup? Kesempurnaan iman.